Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovino Lama, aru apni sai ase NLTV News Now. Etia headlines. Chairman Temsu Ao para Wednesday din te Dimapur shehar te jui ola laga karon to short electrical circuit karone ase koi kena janaise. Principal Director Health and Family Welfare Nikrele Khimyo para Wednesday te COVID-19 laga variant Omicron to pura dunia te joldi para bishi hua dikhibole pai ase aru alag variant para tin guna char guna khatra ase koi kena janaise. Congress para Centre laga khilaf January te agitation jabole janise. Congress para agitation to unemployment bishi hoi ja aru privatization laga opor te lobole janise. BJP leader aru sorkar official khan laga ghor manu kunba para Ram Mandir Ayodhya laga osor te mati kini kana opor jhamla olaise aru itu mamla opor te Special Secretary Revenue para judge kuribo aru sorkar para ek hapta bitor te report dibi koi kena janaise. Ura Villa Colony te Thursday 22nd December 5-6 baji sham te jui dangor olai kena 250 ghor opor julai dishe. Victims ekta para NLTV ke kotha kura samai tai laga saman sob julaishe aru tai laga suwali laga documents ekta bi lobole napari kena sob julishe koi kena janaishe. Ura Villa laga chairman Temsu Ao para koishe, jui ula laga karon to short electrical circuit karne ase. Temsu para fire department khan zimmedari ase aru anibole ahibole laga din te bhal para zimmedari uthabole janaishe. Ura Villa laga youth president David Lia koishe victims khan karne relief camp khuli kena ase aru janta khan ke modot dibole janaishe. Tar pichete etu ghor chola toh hoile kiman ghor cholaishe, etia assessment ami khan sob etu detail toh loi kena etia house owner khan toh sob mati kena tai khan laga ghor contact number kiba kibi sob detail toh loi kena ami khan etia register te entry kuri ase. To 200 opor te etia entry kuri ase aru bishi baki ase entry kuribole. To it will become around 250, not less than 250 hobo. Etu hobo, etu household toh. Kile mane, etu tax di thaka toh hoile, ghor toh chutu chutu kurina, etu chimti laga ghor nishina enika thaka ase. Etu para manu laga toh, etu number toh bi enika uthi bole olai. Enika kurina etu ekta ase. Tar piche te hoile, etu ghor chola time te hoile, manu jokhom kora moria toh hoile thaka nai. Etu ekta khushi kotha toh etu ekta ase. Tar piche te second toh hoile etu fire brigade toh ahishe. Ahi kena toh hoile tai khan laga bi olop toh hoile taratari hua para hobo naki galti toh ase. Kile mane kunba toh hoile etu pipe bi thaka nai. Aru kunba laga toh hoile etu join kurile bi washer toh thik nohoi kena pani toh pressure dile eni khuli jai. Enika kurina bishi deri rukha time te kunba ahi kena ephale putai ase, hoile bi enika kuri kena jui rukhabole thaka toh bi thik time te rukhabo napari kena. Ami la naam tu David Lee ase, Ura Villa la youth president. Oh, aji ama khan, aji eneka bosti te ghor juli kena dukh kurina thaka, aman relief camp ite khuli na thaka, ami request kuribole mon thaka tu government khan hobi, kon hobi, ahina morom kurina amang bosti te dukh kurina thaka manu ke modot kurile bhal ase. Kile mane ama khan ghor juli tu 250 something enika juli kena ase. Public tu hajar dukh pai na ase. Etu para government khan lote bi request kuri ase ami. Kile mane ama khan yate Christmas, New Year ase. Yate ghor na thaki na family iman dukh para thakibo. New Year bi eneka thakibo nishina ho jaise. Tar piche te etu ghor chola toh hoile Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi para Naga manu khan ke Christmas aru New Year laga badhai janaise. Governor para tai laga sandesh te manu khan sob ke nutun hobole aru mon di kena kam kuribole janaise. Tai para aru koise manu ke maaf dia, shanti thaka aru morom baji thakibole lage Isor laga jonom din laga naam para. Tai para koise moi khan tyohar mana nishina aru good wishes kotha para morom baji dikha nishina ami khan nijor para responsible hoi kena bhal kuri kena ekta dangor Nagaland banabo lage koi kena jani paise. Commissioner Police Dimapur para Wednesday te ekta press release kurishe. Press release te Dimapur Sheher Purana Bazar para loi kena Chumu Highway te traffic rules enforce kuribo aro janta khan ke hukum to aza kuribole janaishe. Police para janaishe extortion aro illegal taxation khan dhuribole special armed Dimapur laga jaga jaga te charibole ase. Saman bukhi kena bera gari Dimapur aro Kohima ja laga rasta, New Field Didai Gate para loi kena Medziphema rasta te police para escort kuribo. Janta khan ke bi hospital aro health care center osor te pataka naputa bole janaishe. Kintu Christmas aro New Year samai te rati 11:55 PM para loi kena huzur 12:30 AM tak phuta bole paribo koi kena janaishe. Rasta te dukan khuli kena thakia khan bi bishi manu jama nokuri kena thakibole aro restaurant, lounge aro night carnival bazar khan bi 10 baji rati para bon kuribole janaishe. Police para aro dunia te notun bimar Omicron bishi uthi ase, itu karon janta khan ke COVID protocols to strict para chulabole janaishe. Enforcement will continue as it is, though it is little inconvenient for the public. Special arms deployment as per the district action plan to counter these illegal taxations or extortion cases, etc. Escort for the public transport will continue. So, we'll continue to do all this district action plan. And we want also to request the public that any problem and any issue during the holidays or this festive season, public are requested to contact the police station in case of any emergency, or if it, for immediate or any emergency situations, you can also contact a helpline like number 100 and a mobile number 7085055050. This is our control room and it is available for 24 hours. Fireworks, especially during the celebration of the New Year, we are giving time only up to 11:55 PM to 12:30. So public are requested to avoid, I mean, to restrain in other times so that there is no noise pollution. On the Christmas Eve or the New Year Eve, especially public used to gather and overcrowding in the area like a City Tower, Holy Cross, Deluxe Point, New Flyover. So we also want to request the public to avoid overcrowding. Then all the restaurant or the night carnivals or the bazaars, we also requested them to close by 10 PM every day. And lastly, the most important is, since still COVID case and the SOP is there, so public are requested to strictly follow this, the SOP. Bharatiya Christian Manch para Wednesday din te ekta program "For Unto Us a Child Is Born" laga theme under te Hotel Saramati Dimapur te loise. Program laga special guest to Dr. M Chuba Ao, Vice President BJP National and Advisor BCM Nagaland thakise. Chuba para kotha kura somoi koise, ekjun ekjun laga dharam ke adhar kuribole janaise. Program to 3:30 PM para shuru kurise aru pre-Christmas celebration manaise. Bharatiya Christian Manch to nationally 5 years agete shuru kurise aru Nagaland Pradesh te itu sal laga April moina te launch kurise. So Bharatiya Christian Manch is the preamble, that is the objective is, that is main aim is love, peace and harmony among the brotherhood of India. So this is an NGO. Don't make a mistake with, it is an Bharatiya Janata Party, because written Bharatiya, sometimes Bharatiya Janata Party. So rather we have instructed not to invite many more BJP member, rather you invite all religion parties, so that this will be a message to national level. So this is there. So that this is an NGO. Winter Cricket Challenge laga 26 edition opening ceremony to Wednesday din te loise Wokha local ground te. WCC to senior Noble Khan para ayojon kura hodai sal aru 25 sal hoise. Tournament to Nagaland te sobse purana ase. Itu sal 21 teams register kuri kena ase. Aru tournament to Green Cover Drive theme under te ayojon kuri bole ase. Itu tournament para manu khan ke climate change laga khatra opor gyan aru shiksha dibole maksad ase. Chief guest Libemo Jami para tai laga sandesh janaise, sports tu ekta bishi bhal asset ase, manu khan tu bhal para chulaile. Jami para bi chokra chokri khan ke environment opor hohai aru suraksha sikabole bishi zaruri ase koikena janaise. Jami para Senior Noble Clan ke dhanyabad janaise, tai khan laga mehnat karne tournament to bhal ke chuli thaka nimite. Etu sal tournament laga jubilee sal punchise nimite musical extravaganza bi ayojon kurise. Tournament to 27 December 2021 te postpone kuri dise, achanak para Wokha te barish bishi gira nimite. Etu sal te winners khan ke plant sapling dibo, awareness tak kuribole nimite. Cricket Association, they have done a commendable job. Cricket Association, they have done a commendable job for making this district a cricketing hub. Well, it's a cricketing hub, so, you know, it's a wonderful thing that you have contributed towards promotion of the sports in this district, making this district a hub. Not only that, I think through your efforts, tireless efforts, Wokha has come of age. Here, considering the fact that this district has produced quite a lot of players, they are participating. I'm meant to understand that they are participating in the first class, you know, domestic cricketing trophies and championships like what you call the Syed Mushtaq. I'm sorry if I'm not pronouncing this correctly. Then the kind of first, I think, the, what you call the Ranji Trophy. That's the reflective of the fact that we have vast talent pool in this district. And on behalf, it's not me I'm saying this, but on behalf of the Sports Council. Congress para Wednesday din Narendra Modi sorkar laga adat to democracy karne bhal nai koise. Center para niyom bhangai kena bills aru kunba mamla opor debate kuribo dia nai koikena janaise. Congress para koise, Parliament laga winter session to thik samay te nohoi kena ek din age khotom hoise. Winter session to undemocratic tarika para shuru hoise aru undemocratic tarika para bon hoise. Electoral roll aru Aadhaar card link kura bill pass kuri kena Parliament 12 opposition members suspend kuri dia opor Congress para koise, sorkar karne artificial majote banabo nimite chalak kurise koikena janaise. Dunia laga sobse dangor whale shark mas to mas dhura manu khan laga jal te phasi kena paise Tandani Beach, Andhra Pradesh, Visakhapatnam jaga te. District Forest Officer, DFO, Anand Shankar para janaise, shark ke Forest Department, fishermen aru wildlife conservationists khan para mili kena jinda ocean te dhali dise. Shankar para aru janaise, shark laga noksa to Maldives Whale Shark Research Program te pathai kena ase. Pehchan kuribo karne aru janibo karne itu mas, itu dangor mas to kuntu territories para ahe koi kena itu opor te khobor pa to tai khan para mas dhura manu khan ke binti kurise, inika mas khan paile forest department khan ke janai dibi koise. Aru jodi tai khan laga mas dhura laga jal bia hoile tai khan itu karne compensation dibo koi kena janaise. Congress para center laga khilaf January te agitation jabole janise. Congress para agitation to unemployment bishi hoi ja aru privatization laga opor te lobole janaise. Agitation committee para Wednesday din meeting loise aru tate Digvijay Singh, Priyanka Gandhi Vadra, Udit Raj, Nita D'Souza, BV Srinivas, Rajni Nayak khan shamil hua jani ase. Congress party para central sorkar khilaf awaz uthabole kotha patia janaise. Congress leader Ripun Bora para janaise, agitation committee para Mehngai Hatao Abhiyan laga opor te review kurise aru tai khan itu laga opor te kam kuribo koi kene janaise. Yogi Adityanath laga Uttar Pradesh sorkar pra Wednesday din te ekta report opor judge kuribole hukum dishe. BJP leaders aru sorkar official khan laga ghor manu kunba para Ram Mandir Ayodhya laga osor te mati kinishe koishe. Etu mamla opor Special Secretary Revenue para judge kuribo aru sorkar para ek hapta bhitor te report dibi koishe. Congress para Prime Minister Narendra Modi ke etu mamla opor jawab mang kurishe. Rajya Sabha laga opposition leaders Mallikarjun Kharge bi etu opor kotha kuribole uthishe, kintu House adjourn kuri dishe. Panchjon jokhom hoishe aru duijon morishe ekta bomb blast laga hadsa Ludhiana, Punjab te. Etu hadsa to Thursday afternoon te hoishe aru explosion to court complex laga third story te thakishe. Ketia district court chalu thakishe. Itia samai police para etu jaga ke hohai kuri ase aru fire tenders khan spot te punchi kena jui ke bujabole koshish kurishe. Etu hadsa opor khobor rukhi ase koi kena janai di ase. Northern Chinese shehar Xi'an te Wednesday din 13 million manu khan ke ghor bhitor bohibole order dishe aru aha jaha te bi restriction dhali dishe. Etu kura karan to COVID-19 phelai thaka khilaf larai kuribole ase. Shehar laga sorkar para koishe Thursday din te para loi kana ekta ghor te khali ekta member hi bahar jabo paribo aru 2 din te ek bar hi jabo paribo koi kena janaishe. Long distance bus bi bon kuri dishe aru Xi'an laga highway te disease control checkpoint bi khulishe. Shehar laga main airport para aha jaha kura 80% flight bi bon hoishe. Beijing para 2022 Winter Olympics host kuribo thaka samai te itia China to high alert te ase. Samachar etu samapta hoise, information update karne sai thakibi Nagaland TV. Xi'an. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.